Hakha ah Hniangawn kan pa pakhat a um i a min cu kan chim siang ti hna lo. A khua ka chim ahcun a za ko. A khua ka chimnak cu Hniangawn an ṭhahnem ca khan ka chim hram bia ka si. Hniangawn ah mithi hna kan kal i ka hung ṭin i ka ṭin pa ah khin Hniangawn kan nu le kan pa pakhat Hakha ummi kha nitlang an to i ka ṭin pah cun ka vun hauh pah hna i ka nu nan dam maw, ka pa nan dam maw tiah ka ti hna i aw nangmah maw tiah an hun ka zuan hnawh i an nupa cun an pa nih khan ka kut a vun ka tlaih i a vun ka tlaih khan a liang ka tong, a liang a dit kha ka tong i kha ka pa na liang a dit um ti lo hi, na liang i dit um ti lo caah na thi deng cang hi, khamh na co maw, na thihnak tong ding ah hin timhcia na si maw tiah kan kut kan i tlaih bak cun ka hal colh. Ka le nih kha upa kan ti cu kum sawm si hrawng ah ka si cang lai, thla na ngeih cang mi si caah khan ei ka fa ra tuah ra tuah ka nung bik tuah ma cu kong cu vun i ceih ta ko si a ti. Inn leng ah kan ṭhu i a ka timi cu ka no deuh lio ah cun van kai ding pakhat kai ruah i atu hi ka hung upa chin lengmang i ka upat hin ka thin a tawi deuh, ka sual deuh deuh i atu ah cun van ka ngamh ti lo ee ti. Ka no deuh lio ah khan cun kai pumh khawh deuh lio, ka pek khawh deuh lio, ka lung a rak sau deuh lio ah khan cun van ka kai lai tiah ka rak i ti bak nain atu cu ka hung upa deuh deuh, ka thin a tawi deuh deuh, ka ai puan a tam deuh deuh, kai zoh tu hi van kai phun ah kai ruat ti lo tiah ti si maw ka ti. Inn chungah ka luhpi i khamhnak thawngtha suimilam pahnih chung ka chim. A mitthli bak ka tla i, oh, ka fa hi bantuk bia hi ka thei bal lo ee, tiah ti. Mah cu mithi nih kan ṭinnak i ka hawile vialte cu ka bial lai zong ka chim hna lo i an ka ṭin tak i kan nu nih khoi kan pa ta tiah ka hawile cu a ti hna i nan pa umnak kan hngal lo, khoika te ka bial lai zong ah a kan chim lo tiah an ti. An ka kawl i zanlei sang zanri ei cu an ka hram ah khan inn ka ra phan i Pathian na ṭha taktak i cu mithi nih ka rak ṭin pa cun Pathian nih thawngṭha chimnak lam a ka piak. Zeidah cu tahchunhnak te cu ka vun lak tak tiah cun cu kan patar nih zei ruangah dah a no lio ah van a ngam i a upat hnu van a ngam ti lo tiah cun Pathian nih a ka dawt hi kan i hlawh pah ve hau. Kan i hlawh pah lo ahcun a kan daw ve lo ti hi a ruah ning a si caah a si. Sihmanhsehlaw Bible nih a kan hmuhsakmi cu Pathian nih a kan dawt tikah hin a lak bak in a kan dawt. A lak in a kan dawt ti cu a chawng in a kan dawt ti khi kanmah lei a chuakmi dawtlak sinak pakhat hmanh tel lo pumpaluk bakin amah lei a chuakmi dawtnak fangfak in dawtmi kan si caah kanmah cu duh kan nun deuh caan, kan nun deuh lo caan kha ṭum kai lengmang hmanh sehlaw Pathian nih kan ca i a ngeihmi dawtnak ai thlen lonak biathli kha a nun nih a rak fian lo caah ai zoh i amah le amah hmanh nih a lung ai hmuih ti lo caah van a awt ngam lonak a ruang a si. Nihin ah hin kanmah le kanmah he bia i ceih u selaw, i zaangfah lo bak tein bia i ceih u selaw, van ah kan i thlah lai tiah ka ruat lo. I zaangfah bak lo tein nangmah kha nangmah nih na kong nai hngalh bik caah bia i ceih bak law van kai ah na tlak maw, hell kal ding na si maw tiah kanmah le kanmah hi van kaltertu le hell kaltertu biaceihtu ah khin i dirter u selaw nai zaangfah lo bak a si siah cun van ah nang le nangmah zong nai kaiter lai lo. Cu tluk cun a depde i zing ah ai lawm i zanlei ah a ai a puam i zan ah ai lawm i zing ah thinhun bu he caan a hmangmi minung kan si hi kan i ruah i cucaah Pathian dawtnak cungah hin lungawṭawmnak kan ngeih lengmangnak a ruang a si.